Það segir Sigur í hellinum kvöld, hvað er að búið til fyrir þína menn heldur? Já, ég ánægð með Sigur en við hérna byrjum ekki vel. Í erum hvernig byrjuð svakalega vel, spiluðu góða vörn og voru kraftmiklir í sókninni og við vorum svolítið að hælunum og byrjuðum illa við að byrjun en ég ánægð með mína menn, það voru hérna komið menna bekknum sem kom með auka kraft og hérna hjálpaði þessu. Þú er hérna leikstjórnanda sagðan ykkar? Einhver meiðsli henni, þau eru að fá Val aftur, ekki gott að fá hann aftur í liðinu? Valið spilaði frábæli kvöld og mjög gott fyrir okkur sérstaklega því að Redzi var meiddur þannig að þeir eru svolítið að skipta þessu milli sín en það svo skiptir ekki, við erum í nógu mönnum þannig að við vorum bara mjög ánægð með sigur. Hvernig var að móti vera mennin eftir þessi tvö töp sem var komið svona eiginlega þrumar hefskur í lofti? Það við vorum ekkert að ákveða að það fær eitthvað tapis í gegn og við erum ekkert þannig lið en hérna við tökum alltaf eitt leik í einu og næsti kostið við munum að töpum, hann tekið bara sér og það er bara þannig lið, þannig getum við spilað.